Donangan man·jano. Ja·kogi katno. Mande bang·a. Habuna man·jana jokkonina. Dubaini sal ding·ako. Gitchak. Chinga metroni ong·katemona, ja·man bus stationcha i·baming ua public transport use ka·arin bicha re·angno nimona. Ja·mande chinga 1 hour-rang gita uno chadenge donga, man·ja, bang·emona mande dongaming. Chinga gaduna chance man·ja, Eid holiday-na ganda manderang bang·emona beachcha re·angaming. Ja·mande chinga taxi cab book ka·emona re·angaringjok. Je ching sre ding·jok. Chinga skangni public transport bus-o gaduna chance man·janoni ha·iode taxi cab book ka·en re·angarinaming. Indakgipa ong·ja, akisa haringoba ia ong·jok, experience ong·jok. Indakemina na·song iako nikna man·enga. Ga·suamo iade museum, future museum ine ninga. Nikuna chinga man·ode, chingni time dongode, chinga uchaban re·angno nimona uko donangjok. To da·ode chingni batcha destination ucha re·angkuna skang. Khalifa nikna, Burj Khalifa. Dubaichade highest building-rangko pil·e ga·suemina nitoe nika, isongni design-rangan different gimik building-rangni. Ia chel·achani, chel·aban ong·ja bang·e, sepangan camera-o chel·e nikenga, Burj Khalifa-ko niketenga na·song. Igipan ong·jok Burj Khalifa, chinga try ka·no re·angna, na·songna mesoketnaban, chingaban nino, na·songnaba mesoketna, da·ode chinga sibischa re·angenga, habuna nimona, nikuna habuna chance man·ama man·ja, badaka situation, unan chinga re·angenga ucha, ja·manha time man·jokono Burj Khalifacha re·angno, an·tamo habuimona. Isongni ramarangde gimik gitan an·senge nika, clean, ina ganda, clean-ko nikjokonode jekoban nikkalna, gisikrang an·sengarengamo, indake. Camera. Bisin ek number resort, restaurant, hotel. Jokba jokkon chinga. Oi. Ramai re·na jok da·odena. Oi. Chinga sokbangjok. Bano sokbangjok. Beach Jumeirah. Jaban nitla. Chinga da·ode Jumeirah Beach minga ia street-o sokbajok, beach sepango sokbajok. Dakoba ini salode beach sepangchana taxi cab car re·angna on·jangaming. Eid holiday mande bang·a ina ganda. Je beachcha taxi-ni ong·ongjok. Taxi-ni ong·ongjok. Re·angnajok chinga. Beachcha rimangjajok, karon gari napna on·janga. Bacheng ana. O atong, bacheng ana. Ayo. Moila dongjakon. Moila dongja bang·e sengade sengja. Jumeirah Street. Ia beachcha re·angnajok chinga. Rama par ong·najok. Mande bang·a, na? Ai, au, sal kama. Bacheng ana. Ha? Beachcha re·angjok. Only family allow na? Only family oe. Iarangde single-rangde allow ong·ja. Ayo. Ia beach-ode only family allow, not single. Bagus, rami ba. Angko rimgija bachengnon a. Angko rimgija bachengnon a. Bacha, bacha. Je gua mo niketenga kanan ta. Seven star. Seven star. First time-de chanchiaming single-rangko ua beach-ode re·angna on·jangakon nimona. Uno chadengemina police-rang single-rangkode re·angna on·jakaming. Dakoba ja·mande ma·sijok. Uni salo family-rangko skang isong habuna chance on·a. Single-rang akisa disturb ka·a, ina ganda family-rangko habuna chance on·a isong single-rangkode ja·manha. Ei je somudro niketengjok, thanda bala. Thanda bala, thanda bala. Thanda bala, thanda bala. Hello. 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 Isonde ka·onange, ka·onange re·angjok, me·chiksa dongja, ina gandani. Me·chiksa dongja, ina ganda. Re·angna man·jano, nimnai, na·song jawarang ibano. Nina, na·songni iarangko, jikrangko, wati wati saksan saksan da·ibabo, na·song. Freely na·song roramna man·jano. Nibo. Freely roramna man·jano na·song. Freely roramna man·jokonode. Rimi rimi mona ibabo. Ia nibo. Gimikan niko ia dake mona chalaenga. Oh, i·bangjok. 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 Chinga bis sepangchana sokbajok, indakoba sal ding·a kamaming, indakemina isongni ia Seven Star Hotel Burj Al Arab-koba niketingjokming. Ino dikdiksa chadengemina pikrang de·engaming chinga. Dubai-ni beach. Ya. Beach, Dubai. Ei, the beach. An·chingde poltin dapajajokde. Poltin dapaja? Sal ding·ama, aiao, aiao, aiao. Ua ning·o, ning·o manderang donga, nokjok sal ding·ana ganda. Donniet. Ha? Donangnan man·jano. Ja·kogi katno. Mande bang·a. Habuna man·jana jokonnina. Ja. Habunade man·jana jokkon chinga. Gibano. Nangko balwade thanda. Balwade ka·sina. Ino chadenge chadenge chinga aganengaming an·chingde habuna chance man·jana jokkon nimona mande bang·an daksitatemona Eid holiday ina ganda anga ningaming na·ade habuna man·no, anga habuna man·jana jokkon, anga bosturangko ra·rike donna nangno saksa habu jokkononi. Indakoba ningaro nikuna, sepangcha re·engemona chance ra·e nikuna habuna man·ama man·ja, habunanin an·ching i·ba i·chani. To da·sale inona name dongbo, bye bye.